Ile nilibe na jamao. Mpaka na dziko la silamanu. Guys, atomaga uyu Born Kalindo uyu nakasamba mara kwa guys. Dziko la silamanu. Dziko la ya izo ngwabi guys tangu vela ni Born Kalindo wale. Anyway, don't forget to like, subscribe, share. Ngati mwina mukuyika zeni mbomamu osaziwa kuti mukuzitemberera tinkasusuka nthawi imene ija kumaona ngati tikusankha atsogoleri eni. Choncho uthenga wanga mama wa uno ndikufuna mudziwe izi kunena kuti pali munthu wina amene akumapitirizabe khalidwe lonyasa kumalemba pa Facebook pa account ngati ya ine pomwe ine ndilibe Facebook account. Panopa wayamba kuyitanisa ndalama kwa Amalawi, wayamba kuyitanisa ndalama kwa anthu osiyana kumachita pretend ngati ndi Born Kalindo. Ndafuna ndibwereze komanso kuchenjeza inu Amalawi, makamaka Amalawi inu anzanga osauka ine ngati president wanu. Muziwe kuti Born Kalindo alibe Facebook account. Pali Facebook account imene ikuchedwa kuti Born Kalindo the DC. Ine ndilibe Facebook account yochedwa Born Kalindo the DC. Ndipo ndikafuna kuchita communicate ndi Amalawi, ndimachita communicate kuzera kuma audio amene ndikulankhulawa. Ndipo ine sinambe ndapitapo pa Facebook ndikumacheza ndi anthu. Koma munthu amene walowa wapanga create ma account onama kuti ndi Born Kalindo akumacheza ndi anthu osiyana anthuso ena amene osazindikira amene akungopanga chimbulimbuli akumamuyankha munthu ja ndikumacheza naye ndikumaona ngati akucheza ndi Born Kalindo. Munthu ameneyo ngakhale angalembe zokoma zotani kulemba nkhani zimene ine ndikuchita si ineyo, ameneyo ndi chigoba watumidwa ndi anthu ena ncholinga kuti azikupusisani inu Amalawi. Ndipo olo mutamutukwana olo kumubloka kumene sikuti mungalakwe iyaye. Ndi uthenga kamenanso chenjezo lopita kwa inu Amalawi pamene dziko ili tsopano lavunda kuli makhuluku ambiri amene akumabwera muzina la Born Kalindo, muzina la Bakiri Muluzi TV, muzina la Ntanyiwa, ndikumanama ngati ndi ifeyo ndi iwowo koma tisali ife ali makhuluku akufuna akuberere. Choncho Amalawi samalani, Born Kalindo alibe Facebook account. Akumatukwana anthu osiyana kumanyoza anthu, anyozapo Abakiri Muluzi, kunyoza Joyce Banda, kunyoza akulu ena osiyana, kunyoza apita Muthalika. Ineyo ndilibe Facebook account. Uthenga wanga wachiwiri ukupita kwa inu nduna za boma komanso a president achakwera kunena kuti mwina inu simukudziwa koma Amalawi ndi okwiya kwambiri. Nkutheka kuti anthu amene akuyandikirani amakusekererani chifukwa mwina amakuopani. Koma ine uthenga wanga umene ndikukuuzani mama wa uno ndionena kuti dziko linolo anthu akuyenda okwiya. Padakale panopa Amalawi ali pa mavuto woopsa chifukwa cha usogoleri wovunda ochokera kwa president Chakwera ndi nduna zace. Choncho mukamapanga ma statement yanu onunkha muzipanga so carefully chifukwa Amalawi akuyenda okwiya. Ndipo zikanakhala kuti dziko lizimatheka kuti anthu aligawanepo, dziko la Malawi anthu akanaligawapo aliyense azisunga mavuto ace nyumba mwace chifukwa pamene pafika dziko pafika pa mwana wakanaphala. Ndipo ine ndimadabwa kwambiri anthu andale mukamanamizana ndikumauzana kuna kuti boma ndilo mweri ndimangoyima mmanja kuti koma zoona mmene alili mavuto muno Malawi wina ace nditukha wakhuta uko mbwanda zace khawadya nyama zace uko ndi ndalama zaphwekazi zikubedwa muno Malawi. Basi ndikumana ziko mweri. Amalawi ndi okwiya kwambiri. Choncho ndafuna ndikuchenjezeni inu aboma kunena kuti mukakhuta ukoko nyama zanu, masoseji yanu, mukamwaima mikaka yanu
dziko pa ndalama zokuba musamatenge Amalawi ngati zisiru. Statement yalankhulidwa ija kundilande kumaliro anyamata amene waphedwa mwadzidzidzi mzimu ache uuse mumtendere. Statement kapena ma statement amene alankhulidwa kumene kujako ndi ma statement opusa kwambiri amene sanayenere kuchokanso mkamwa mwa anthu amene amazitcha kuti ndi ma ministers. Ndipo ngakhale statement imene yalembedwa kalata imene yalembedwa kuchokera ku MCP yozuzula zipani zina makamaka cha DPP kunena kuti achita assassinate munthu wawo, ndi statement imene mwina amene amayilembayo wangopasidwa ndalama sakudziwa kunena kuti amalemba chani. Akanakhala kuti zimene zijapanga ndi zipani zina mukananena kuti ameneyo akuchita incite violence. Ndipo peza mwati mwamuziwa amene wachita assassinate munthu kundilande, ine ndikukhulupirira kuti mukamutchule ku polisi, apolisi amumange munthu uyoyo chifukwa zimene mukupangazo that's carelessness. M'Malawi munomwe inu mukanangokhala busy kuchita address mavuto amene alipo padakali pano, koma mukufuna muzichita divert people's attention ndi kumabweresa ma issues unnecessary ndi cholinga kuti muwapange Amalawi ayiwale nkhani ya mafuta. Pakali pano ndi zimene mukati inu muziyankha ndi zimenezi kuti kodi mmene mafuta avutiramu, kodi ifeyo ngati boma, ineyo ngati Ministry of Information, Amalawi tiyauza kuti chani? Osakhala kumakabweresa ma statement ma propaganda ma statement kumalemba statement yochokera ku chipani kumene akati winache chipani china chapanga assassinate and mukuchita condemn. That is bullshit and that is taking Amalawi for granted. Ndiye ndikufuna ndikuuze nikhaya ngati mwapenga ni ndalama zokuba khaya iyi nyama zakusefukirani mukusanza, chonde muziwe kuti Amalawi ndi okwiya. Amalawi akufuna mayankho amene chimanga chiriri. Amalawi akufuna mayankho mankhwala muzipatala. Amalawi akufuna mayankho a ndege ya kuchikangawa. Kodi ndege ija idamupha Chilima ijayo zidayenda bwanji? Ndipo Amalawi amene ndiye mayankho amene akuwafuna. That's why muziko munomo muti muchitike mademo woopsa. Ndipo mademo amene wa inunso mukuziwa kumene muliko kunena kuti ine ngati the DC ndikayambisa changa sini mabwerera mbuyo. Mademo amene wawa alipo tikufuna Amalawi aziwe chilungamo chimene chinachitika pa 10 June. Ndipo ndikuuzeni mafilimu anu onse mukuchita ngakhale olo ku parliament, inetu zonse ndikuziziwa. Amalawi ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti kuli gulu lina la Amalawi limene linachita petition parliament kuti kuzera ku committee ya defense and security kupangidwe kafukufuku public inquiry kuti anthu azitha kupita ku parliament kuja ndikukalongosola zimene anaziona kapena akuziziwa pa imfa imeneyi ya Chilima ndi anthu ena 8. Koma speaker of parliament akuyikhalira nkhani ija. Chikhalire nicho committee ya defense and security imenenso ine ninakhalapo, imakhala ndi anthu 16. Anthu 15 anachita vote yes, mmodzi yekha ndi amene anakana. Ndipo atalemba ma recommendations kupita kwa speaker of parliament. Speaker of parliament molama kuti aitanise public inquiry, wangoitenga nkhani ija ndikuyikhalira pansi. Ndiye tikufuna tikuuze ni kunena kuti lilipo siku limene maudindo anu ate azate. Chifukwa whether mubera zisankho zikubera izi mwamba kuzibera kalezi, kaya mubera zisankho kaya simubera zisankho, koma lilipo siku lina yake limene muzatuluke kumeneko. Siku lina limene maudindo anu ate azate. Ndipo azakatha maudindo anu ndi pamene muti muzamuziwe Mmalawi sopano. Chifukwa panopa mwina mukuyenda ndi chitetezo, panopa mukuyenda monyang'wa, mukuona ngati mwayandikana ndi Mulungu, kumatenga Amalawi ngati anyani, kumatenga Amalawi ngati zisiru, ngati agalu. Koma lilipo siku limene inu muzavomereze kuti oh yes, ndalama tikanyadira jazatha. Chifukwa tu akulu ananenapo kunena kuti ndalama ndi njira wakhoswe sucheda kupyululuka. Iniyonso mavuto amene akukumana ndi Amalawi be it ama passport. Ndipo ngati kuli passport imene ikuzunza Amalawi
Malawi ndi passport ya ku Malawi konkuno imene olokuti upite nayo kunja ukuyamba kulipira pa boda ya kwanu konko usanafike maboda ya ku Mozambiki ku Zimbabwe ndi ku South Africa mmene uti uzikafika ku South Africa utaona ngakale 300 rands ndi mmene tuziliri ngakhale olo munthu kuti uzipita kunja kumene pa ndege maiko ngati ku America maiko ngati ku Britain ndi maiko ena anthu akuzunzika kwambiri chifukwa chani tatenga contract ya mapassport ndikumpasa mwana wathu ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti izi mukupanga zisiku lina muzalira nazo muzang'wempha amalawi atakuukirani ndipo mafilimu onseso amene mukupanga inu kuzisankhoku tikuwaziwa lero limwatenga majenereta amene sakugwira ntchito kukayika malo onse ku Eastern Region kuyika malo onse ku Southern Region lero anthu akulephera kulembesa tikunena pano ku Balaka agwira anthu awiri aeda maganga komanso achimwemwe Rafaelo tikunena pano agona mu chitokosi cha polisi ku Balaka nkhani yake ndionena kuti anawo anthu amene wanatenga ma ID yawo kukalembesa chifukwa chosowa ma ID undu umboni woonekeratu kunena kuti anthu akusowa ma ID chanzika akufuna kuvota akufuna kukhala nacho chanzikacho koma inuyo chifukwa cha chikhalidwe chofuna kubera anthu simukuwapasa mwayi okuti akakhale ndi chanzika akakhalenso mukaundula wa mavoti lero mwaona zimene zikuchitika undu umboni wina umene inu a opposition mungautenge kuuza dziko lonse lapasi kunena kuti amalawi akusowa chanzika sesana yende madera onse ndikukalembesa kayeso kairoso akumapita kumakalembesa mukaundula umene uwaza mavoti wa NRB alipompo koma akukaniza kuti ati anthu asataniso asawalembe machini tikunena pano awachita freeze kukakhala kwanu kunkhotakota uko ndiye mukuchita kuyenda ndi chigalimoto kuti amene wakalembesa azipitaso kwa mfumu azikatengaso ojeni nambala imene ili pa chimene ampasa chovoteracho izizi munayitanisa mafumu onse akunkhotakota ndikukhala nawo pa meeting ndikuwapasa ndalama ndikuwauza kuti anthu onse azibwera kwa mafumu akuluakulu azizalembesa azizachita register muzakopera manambala amene apasa kuchokera mukaundula wa meki zonse tikuziziwa even oloku kumachinga ukuku kwabwera munthu ina lero mamawa basi ni machini ena kunamizira ngati ndi wa meki kunamizira ngati ndi wa NRB pomwe munthu yosakuziwika alibe ngakhale ID machini onena kuti asakuziwika kuti atenga kuti oloku achita register zonse zimene mukupanga tikuziziwa ndiye ndikuuzeni kunena kuti zisankho izizi amalawi iyi ndi zisankho zongofuna kunamizira zisankho zeni kulibe zisankho izi anthu awa akufuna kubera ndipo amalawi ngati mukuona ngati tizakhala ndi zisankho zabwino muyiwalireti chifukwa anthu awawa akupanga mapulogalamu oyipa kwambiri mapulogalamu ofuna kupha anthu mapulogalamu ofuna kupweteka amalawi chifukwa akungofuna angonamizira chabe ngati anapangisa zisankho koma chilungamo chake iwo akuchiziwa ali bize ndi kuba makobiri ali bize kutanganidwa ndi kufuna kumapanga katangale muno Malawi kuchokera kwa president nduna zache onse amuchipani cha MCP atanganidwa ndi kuba ndipo inu mulibe chisoni mukamanena kuti inuyo ndinu opemphera inu ati munali abusa mulibe chisoni ndi mmene anthu akuvutikira muno Malawi mukufunanso mupitirire zaka zina 5 inuyo mukalamulire ziko zoona achakwera mulibe chisoni kodi kupemphera kumene mmati mmapemphera kuja ndiye ndikuti inuyo mmene mwaonongera zikoli inuyo mungamanene kuti aye ndifuna ndiimeso inuyo achakwera ayulire serious even nduna zanu nditu nduna inuyo mukumulimbikisa munthu kuti akaimeso zoona mmene Malawi watenthera lero mafuta anthu akuvutika kuti akagule mafuta
so kairo mafuta saona kuti uyu ndiye wa MCP uyu ndi wandani ngakhale magalimoto anu tikuwaona ali ma filling station mimba zanuzo phwi mukumayima nazo ma filling station ndiye wina chazikanena kuti boma ndilo mweri andipena pake simagwirizana tukapena kukambirana za nzeru inu zoona mukamagwirizane kuti pakali pano patifuna tikweze tollgate ndipo tikakweza tollgate ndalama zimenezo tikufuna zithandize kukonza misewu inu zisiru kwambiri ndalama zimene mwatolera inu kuchoka 2020 2021 2022 2023 2024 sewu wache mwakonza inu ndiuti teni tipite mudeza pakalinyeke tichoke mudeza tipite mulilongwe sewu umene mwaukonza inu a Roads Authority ndiuti kuzera ndalama za pa tollgate mwaukonza inu kuchokera padeza kukafika kwa Chingeni ndiuti chabwino teni tichoke pa Chingeni sewu umene mwaukonza inu ndi ndalama za tollgate kukafika ku Blantyre kapena kukafika ku Liwonde ndiuti mukwatenga amalawi ngati zisiru chani ndiye muyerekeze mukweze ma tollgate mmene pano pa anthu akuvutika kale ne ma transport mmene mafuta asowamo anthu ma transport akwera ndiye mukanenese kuti mufuna mukweze tollgate kusonyeza kuti so ma transport so akweraso anthu azivutika ziko linotu ndati silamanu ziko linondera amalawi ndipo ngati simaziwa amalawi siku lake ndi limodzi muzaziwa ndipo posachedwa pompano mutiziwa amalawi tulukani tikalengeza siku la mademo kumene kuko alese atuluke ndi nkhani zache 1 kuli kuvuta kwa mafuta 2 imfa ya chilima sinaende bwino 3 anthu apa ntukula pakhomo sizikuyenda bwino mafumu amene amanenedwa kuti azilandira swahara akulandira 10,000 yokha anthu okalamba aja ma 15,000 aja kulibe china chilichonse malawi muno chinayima ndiye tikupempheni nonse mutuluke tikangolengeza siku la mademo aliyense atuluke tikamang'ale mwina anthu akuona ngati ndife zisiru chifukwa akutitola kwambiri akuona ngati ziko lindira amawo ziko lindira ambuyawo nthawi yokuti tizipanga mantha inatha ndipo ndamva kuti ati mwayitana anthu ena ake ati ku area fete mawa lero makamaka lero anthu 10 ochokera ku DPP kodi nangaso pano ine musakundiyitana bwanji mwayiwalirapo tu 11 mukanandiyikapo ineyo ndatitu tithana chibwana malawi muno chakula kwambiri Born Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa Born Kalindo the DC activist anyway I don't think comment funikaso kwambiri kumveka ndithu zamveka umundi mmene lero ayankhulira ndithu anyway guys osaiwala kupanga ka like kacha amene simapanga subscribe Malawian Cameras bye.